Ah, ben. Cavalete bastarde! Io capi cusì. Devo fare el video. No, la caveta xe paza! Le so spae! Scemo che taca l'alarme dela machina. Aiò! Ancora 5 minuti, dai. Bastarde! Bravo! Fa un fogo. Che caso devo fare? Bravi! Sto qua xe pien de cavalete. Bravi, oh, porco. Se xe morte quatro iguana qua, se magna fora via. Un flic, dai, ancora 2 minuti. Che tre colpi? Ma se senza pa.